Телеканал Осетия Ирыстон был еудах кӕнуй проект «Тынгдӕм». Проекти байархайӕн усодзӕнӕй аллихузи курдиӕтти хӕццӕ. Музыканттӕ, фокусниктӕ, спортсментӕ, финсгутӕ, кафгутӕ, акробаттӕ, сауӕнгӕ ма дзӕхӕра дессаг халсартӕ кӕмӕн ирӕзуй, уони дӕр ӕрбахонджунан нӕ студимӕ. Махӕн си уӕлдай нӕййес, Чикари да ма Иристонӕн акачи къуми цӕрис, ма гъӕуй ӕрмӕстдӕр дӕ курдиадӕ ӕма дӕ уоди цӕхӕр. Кӕд дӕ фӕндуй, цӕмӕй дӕ фӕйнӕ ӕгас дуйне, уӕд табуафси хонӕн дӕ нӕ нӕуӕг проектмӕ «Тынгдӕ». Ӕрбанӕмӕ дзорӕ кенӕ ба нӕмӕ ниффинсӕ социалон хузӕги. Ачи изӕр нӕ рубрики уазгутӕ нцӕ Иристони хъаурӕгиндӕр нӕлгоймӕгтӕ. Ӕгас Уӕрӕсей турнири уӕлахездзау гиритӕ есунбӕл Царахъати Ацӕмӕз ӕма спорти мастер Лолайти Таймураз ӕгас нӕмӕ рацотӕ. Ага, Таймуразу качей. Ага, угу. Рацӕгӕ ёмӕ тӕрсгӕ дӕр кӕнун. Куд айтӕ, дзӕбӕх айтӕ? Радзорайтӕ дзӕбӕх мах дӕр Хуцауи фӕрчи. Уотӕ загътайтӕ ӕма уотӕ уотӕ загътон ӕма айтӕ тӕккӕ хъаурӕгиндӕр фӕсевӕд Иристони, на? Уӕхе куд уӕхе куд хатут? Дыгурон ӕвзаг цы рӕсугъд у, фӕлӕ. Иронау, иронау. Бирӕ не мбарын, фӕлӕ. Уыцы ерысты куыд рамбылдтай, Таймураз, радзур-ма, куыд уыди? О, бирӕ бирӕ адӕм дзы уыди демӕ ерысты? Ну, жим, жим лёже, хъуыди дзы дӕхи вес, дӕхи вес цас у сисын, чи фылдӕр хатты. Мадин цал хатти рауадӕй? 33 хатты. Майы бирӕ ӕвӕджына? Ну, мастер спорта 30 раза хъуыди сисын. Ма ку раздахта, дӕсинхӕнтӕ хъӕбӕрдӕр тӕрсун нӕ райдӕдтонцӕ. Ну, на. Тренировки ба берӕг кӕнис? Уже еуртажы, еуртаж кӕнын. Кӕстӕр фӕсивӕдӕн ба нӕ амонис дӕ курдиадӕ? Куыд нӕ кӕстӕр фӕсивӕд, кӕстӕр фӕсивӕд дӕр кӕсынц, куыд спортмӕ, спортмӕ гӕсгӕ ма сӕхи спортыл ӕфтауынц кӕстӕртӕ дӕр. Разӕнгард сӕ кӕнисони дӕр, нӕ? Хӕстӕгдӕр нӕмӕ рацотӕ, дӕу дӕр гъӕйдӕ нур ба рафӕрститӕ кӕнон. Ду ба куд зонутӕ гиритӕ, уӕззау гиритӕ фелвасис, нӕ? Архайӕм ыл. Тӕккӕ уӕззаудӕр цал килойы сисыс? Тӕккӕ уӕззаудӕр систон 68 килойы, дыууӕ гиры. Ему гӕсгӕ Иу къухӕй, зӕххӕй, ну, полӕй. Нур цымӕ еухан устур идет адӕймаги бон уа есун гиритӕ, уымӕ гъӕуама ӕвӕджи тренировкӕ берӕ кӕна, нӕ? Бирӕ кусын хъӕуы, тынг бирӕ, тынг уӕззау куыст. Мӕ херд афтӕ куы баф... Афтӕ хер куы бафӕрсон, хер уый цы дӕтты адӕймагӕн? Уӕд цы зӕгъдзынӕ? Уый дӕтты хъару, фыццаджыдӕр. Алыхуызон адӕймаг хуыздӕр райдай тасын. Вот. Ну, Гиритӕ исынмӕ тых бирӕ хъӕуы, фӕлӕ ма дӕ дӕ тых ноджыдӕр кӕм бахъуыди? Афтӕ вӕййы ӕмӕ дӕ бахъӕуы Тых бахъӕуы искӕмӕ фӕкӕсын, искӕмӕн куысты мидӕг. Мӕмӕ гӕсгӕ ма дӕ кӕми багъӕудзӕй дӕ тухӕуой зони, еске ку скъӕфа киндзӕ, уӕд ӕвӕджи дӕумӕ ӕрбадзорунцӕ, еунӕгӕй фелвасдзӕнӕ. Ну, афтӕ нӕма дзырдтой, фӕлӕ Ач программе фӕсте райдайдзӕнцӕ. Зӕрдӕ дин ӕвӕрун. Фӕйнун, берӕ дзорунӕй фӕйнун хуӕздӕр хайдӕ бавдесетӕ курдиадӕс баумӕ цӕмӕдесӕй бакӕсдзӕн. Лаузан планка. Къухтыл мамлай слӕудзӕни хуыйны железный крест. Ну, дӕр диссаджы элемент у. Ирыстонӕн ничи вдисы. Саракова цӕмӕ афтиддӕр, Малолат Таймураз. Каскута. Ого! Нур ай ӕнӕнездзийнадӕн ба? Куыдӕй? Ӕнӕниздзинадӕн. Ӕнӕниздзинадӕн цы ххуыс у? На, мӕмӕ гӕсгӕ ххуыс нӕу, фӕлӕ зӕран у. Раст куы нӕ кӕнай, уӕд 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 зын у. Ӕрбавдисӕм нӕ элемент. Ага, хорз. У-ху-ху. Дещимо бафтутай таухан. А, Никидар маще чудесно. Угу. Ира, дӕу еу къохбол фелвассе. На полку не то, на вот сумах худодзе, май зоне. О, о, Зора, чи дзӕгъдзынӕ? Ацы гир вес я вожу 50 килограмм, я регали къухта и 16 килограмм. Дзурдгъон дӕр нӕ балдӕн. Ира элементте дӕр уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны ничи кӕны. Наци, исчи сӕ кӕны? Ничи. Тынг дӕ.